Ég sem ungur bóndi vil starfa í landbúnaði á Íslandi um ókomin ár. Rækta land og skapa verðmæti sem nýtast komandi kynslóð. Öflug búseta og örugg atvinna allt land er mikilvægt fyrir framtíð þjóðarinnar. Þar gegnir landbúnaður lykil hlutverki. Við bændum við framleiðum matvöru fyrir almenning á borði kjöt, mjólk og egg. Þessi matvæli koma frá íslenskum búfjárræktarkynnum sem eru einstök í heiminum og skila frá sér mjög beinni og góðri afurð. Við sem bændur störfum í hinum ýmsu búgreinum og tökumst á við fjölbreytt starfsumhverfi. Við leggjum áherslu á að stunda búskapinn í sátt við náttúruna um leið og við sköpum störf við úrvinnslu og þjónustu hringinn í kringum landið sem skilar miklu til samfélagsins. Í íslensku landbúnaði sameinast aldagömul þekking og reynsla nýjustu tækni og uppgötvunum. Og líkt við öðrum þjóðum skiptir landbúnaður okkur gríðarlega miklu máli nú sem og ókomna tíð. Við erum tilbúin að takast á við það verkefni að efla matvælaframleiðslu á Íslandi í sátt við náttúruna og samfélagið og tryggja með því aukna atvinnu og trygga búsetu allan. Við ertum með í því að láta málið þig varða.